Nah, jadi kalau untuk bersin atau misalnya kita batuk, ya gunakan lengan baju kita. Ya, kita batuk nih, ya, kita bersin pakai sama, sama. Nah kalau muap baru, muap ditutup pak. Kadang orang sholat nggak muap sambil baca fatihah, kan? Baca fatihahnya sambil muap dulu, berhentiin dulu. Kita ngantuk nih, udah sampai Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muap, ya udah muap dulu. Lanjutin lagi, ihdinas siratal mustaqim itu. Jangan disambi sama muap. Iyyaka na'budu wa oh itu model ya, biasanya subuh Pak Ustaz. Ya itu benar. Sholat subuh biasanya. Subuh lagi ngantuk-ngantuknya kita ya. Secara baca Qurannya pasti salah. Ya dong. Mana ada makrot? Iya kan, nggak ada makrot kayak gitu. Ya kan, yang benar ya iya kan, butuh